Nu sta na Nilton Levy Responde. Vamos ver quem vai fazer primeiras perguntas nesse canal, nesse direto. E responde pergunta di pessoas ki sta live ta faze pergunta, nu ta responde, ok? Nton, bo ki sta ta txiga gosi, dexa bu pergunta y nu ta interage, ok? Anilton Levy Responde. Primeru algen ki kumenta foi Jusimedo. Txulaa, Txuilaa. Ser benvindu, Ju. Faze un pergunta pa mi y N ta responde. Kel-li é kuadru Anilton Levy Responde en diretu. N ta pidi nhos tudu ki sta ta entra, nhos poi un gostu, nhos ba ta dexa nhos kistons ki nu ta responde, ok? É isu. Ju fla, C'est quoi ton vrai nom? Nha nomi é Anilton. Lindo Belo, olá, olá lindo, tudo bom? Ser bem-vindo. Dexa bu pergunta li, kel-li é Anilton Levy responde, nhos pode ser livre a faze kistons, faze pergunta, ok pessoal? É nóis. Yeah. Qual vai ser a primeira pergunta? Ah, o segundo, há outras perguntas também. Ah, já te digita a pergunta. Pode fazer pergunta à vontade, eu. Eu respondo, eu. Elton pergunta, Bu gostaba sempri di ten un kanal na YouTube desdi infansia? Epá, desdi infansia N ka sabe fla-u, ma prontu, desdi muitu N gostaba sempri di di tinha un prugrama di meu, sa ntende? Talvez na tilivizon, komu era más vizível, ki N ta odjaba más. Ma dipôs ki N diskubri YouTube, N kumesa ten kel gostu la, ten interesi. Mas logu na inísiu N ka N ka konsigi faze asi, N publika alguns vídiu, N kumesa ta faze umor, komédia, ta posta na YouTube i sen sabe dimenson ki isu ten. Ma N kumesa ser youtuber na 24 di janeru di 2019. Nton, dja faze un anu ki N sta li ta faze atividadi konstanti na YouTube. Ya, obrigadu. Pa pergunta, Eltor. Txon é kal ki ta ser prósimu pergunta. Ju Semedo, tu parles combien de langues? Je parle, je sais pas, peut-être je parle 3, 3 ou 4, mais língua ki más N ta papia, kriolu. Inglês, inglês ta quando N prende arma fala francês N skese monti kuza di inglês ma kuzas é prátika até também. Aham. B3 fla, tens notícia do JR? Odja, até es momento o ki nu sabe é ki el sta desaparecido, ainda ninguém ka encontral, nton, epá, kela ki é notícia ki nu ten di momento, ya. Obrigado pa pergunta. Ruth fla, vive onde? Eu vivo em Tarrafal, Ilha de Santiago, Cabo Verde. Ya, minha terra. Suzana fla, tens notícia do Mota Júnior? Olá, Suzana, seja bem-vinda ao direto. Até este momento ainda não temos nenhuma notícia a não ser que ele continua desaparecido. Então, ainda nenhum, nenhum jornal oficial ou alguma coisa foi divulgado sobre isto. Então, até este momento, são essas informações que temos. E espero do fundo do, coração, do meu coração que ele apareça para continuar as suas atividades, tanto no, no rap e estar perto da sua família, que também ele que ele, que ele ama, né? Lindo Belo, olá, já respondi que lá vivo em Cabo Verde, Ilha de Santiago, Tarrafal. Ju fla, c'est quoi ton rêve? Nha sonho, mon rêve, c'est epá, nha sonho é faze faze ben pa mundu sempri ki N pode. É lá está, nha sonhu é é pode sempri realiza sonhus, é pode sempri konkretiza koizas, sa ntende? Ô djuda pesoas a konkretiza koizas tanbe. Ya, N dizeja kel-la. Ailton, bu evolui rápidu, bu faze algun formason? Bois, boa pergunta. N faze formason txeu, non diplomadu, ma sima N fla-u, kandu tipo dja ten, N pode fla-u pratikamenti 10 anu ki N konxe YouTube. I desdi enton senpri N ta odja vídius na YouTube, N ta kunpanha youtubers i i isu sirbi-m sirbi di nha formason, sirbi di instruson, sirbi-m di I dja N sabia kuzê ki N kria na nes mundu di YouTube, bu ta ntende? Nton, talvês pur isu ki N sta pa i. N ta agradese bu partisipason, Heitor, kontinua ta partisipa. Wilson fla, Boa noiti, Anilton. Kantu anu djo ten nes trabadju li? Dja N fla-u, komu youtuber N ten un anu i dos mês. Ya. Un anu i dos mês. Un anu i dos mês komu youtuber. Dja N involve alguns kuadru, alguns dja N ma pontu. Pergunta respondedu. Julito, kual é novidadi di Tarrafal? Novidadi di Tarrafal nes momentu é ki rua na maioria das vezes sta vaziu, pesoas ten mantidu txeu dentu di kaza, ten kunpridu izijénsia i pididu di guvernu di otoridadis, ate mar undi ki pesoas ta frikuenta txeu, ta ben pesoas di fora pa ben mar, praia di mar, sta ta ser proibidu frikuenta i di sta la. Nton, é kes midida li ki sta ta tomadu nes mumentu. Nton pesoas ten enkontradu pokus. Ami dentu kaza, you know, nton N ka ten asin tantu informason. Ka ten akontisidu txeu kuzas, atividadis ninhun ka sa ta realiza. Nton é isu, ta spera es kuza pasa. Leida Martins, kenha ki é bu ídulu? Nha ídulu? Epá, ídulu é un kuza grandi yo. Asi pa N fla-u, tipu na várius setoris N pode tene alguns pesoas ki N ta sigi i ki N gosta di ses trabadju, ki N ta adimira. Ma ídulu, asin pa N fla-u é un koxi konplikadu, ya. Ma N ta adimira txeu personalidadis i pesoas na diversus árias ki N ta sigi i ki N ta adimira ses trabadju, sa ntende? Mas, ya, é isu. Suzana fla, Obrigado pela resposta. Sempre que puderes divulgar cenas do Mota Júnior. Exato, Susana. Sempre que houver, houver possibilidade, trago aqui notícias. E assim que tiver algum desfecho oficiais sobre esse caso, uh, venho aqui pronunciar sobre, tá bem? Pode aguardar que vou Ruth fla, Bu ka sa pensa faze tiatru di novu? Epá, kel-li é pergunta ki sénpri N ta fazedu óki sai. Anilton Levy responde, Sénpri pesoas ta faze kel pergunta li. Tiatru pa kuandu? Novu tiatru ta sai ô nau? Nananana. E pesoal, N ta kridita ma nhos ki sa ta faze kel pergunta la, ma serteza ma ten tiatru ô vídius kómikus di meu ki sta na YouTube ma ten la ki nhos ka odja. É sô nhos odja. Nhos piskiza, nhos pai Kómikus Tarrafal tudu ku kapa, Kómikus Tarrafal. Nhos ta atxa un data di trabadju la ki inda nhos ka odja, serteza nhos ta surprende ku algun novidadi, ok? Nton nhos ba ta odja kes la, se kuzas interesantis la. I sobri projetus futuru, nu ten ideia sin, senpri ten ideia i projetus di pa trabadja novu, ma epá, tudu na si tenpu tanbe, ta bon? Obrigadu di ja pa es preokupason. Lino fla, kual novidadi di oji? Novidadi di oji, Anilton vi, Anilton Levy responde, pesoas ta faze pergunta i eu respondo. I si nhos kre, dipos nu ta fala sobri algun tema ki nhos atxa pertinenti nu dibati li, ta bon? É nóis. Wilson fla, Manu, abo ten talentu, un poku di tudu pamodi bu ka ta lansa novu tiatru? Ya, ya, era isu ki eu staba falar. Wilson, obrigadu pa bu ritira pamodi kel mensajen li foi respondidu. Ya. Más kistons? Onde fa? Não há mais questões? Ta konta ti ti 10. Si ka ten, bu ta sai. Des Anilton Oliveira responde, ok? Ah, dja ben un. Suzana fla, O que estás a comer? Parece sábio. Suzana sta kume queijo, eu. Queijo holandês. N ka sa si gosta. Gilito Cabral, qual é o que bu prato preferido? É bacalhau à Brás. Ya, N gosta di kel pratu la. É un pratu spesial pa mi. Nha mai sénpri ta faze na Natal ô béspa di Natal, ki é dia di nha aniversáriu, ok? Delvi pergunta, Bu méta pa 2020? Nha manu, nha méta pa 2020, N tinha alguns Fixi. N tinha di viaja pa Europa, konxe alguns país ki N ka konxeba, bu ta ntende? Mas gosi pa N fla nha planu pa 2020 sai kal? Txiga 2021, pamodi 2020 sta un koxi turbulentu ku tudu kusa ki sta kontise na mundu, bu sta ntende? Nton nha meta é konsigi txiga 2021 ku vida, saúdi i ki es kusa ki sta ta kontise ser pasadu i ki mundu torna midjór, bu ta ntende? I ki nu aprende algun kuza ku tudu isu ki sta kontise. Ya, kel-la ki é nha meta. Suzana fla, Nunka kumi, pensei ki éra dosi di koku ou asin. Também pode, também estou aqui a comer também pastéis, pastel. Sei que em Portugal vocês, vocês têm pastel de nata. Eu já, já cheguei a comer. Gostei. De nata que eu comi o pastel. Será que é de nata? Acho que sim. Ok, rapazinho fla. Anilton, N gosta txeu di fazeba un intrivista ku bo, mas Prizentimenti fé na Deus N tene un show na Brava 28 di junhu Si bu da-nu sertu N txoma-u un show Si bu si tudu da-nu sertu un show gospel music Yow, trankuilu yow Ken sabi bu ta faze-m konviti N ta ba sta na kel show la tanbe Brava N gosta di konxeba N ka txiga di bai N ba Fogu uns 3 bes I tudu na ideia di ba Brava faze show la tanbe di tiatru, mas kaba senpri pa nu ka konsigi. Ya. N ta gosta di konxe, ok? Da-m fala na nha Instagram, Anilton Levino ta txeka. Suzana fla, adoro esse pastel. Ya, é fixe por acaso. Experimentei em Portugal e achei interessante. Experimentei, acho que comi umas 3 vezes por aí. Ya. Já cheguei de comer em França. Suzana, Bem, até a próxima. Vou deitar, pois amanhã é dia de trabalho. Ok, Suzana. Agradeço a tua presença aqui no live. Desejo-te boa noite, um bom descanso. Tá bem? Que amanhã acordas muito bem. Pastel de Belém. Yeah. Heitor fla, más un pergunta. Modi ki bu kumesa ta aprizenta kes tipu di kontiúdu la na bu kanal, intrivista ô djo tinha el na planu? Yeah. Sima N fla, i há muitu ténpu ki N kria fazeba atividadis na YouTube ativamenti. I kuandu N kumesa, N kumesa asi tímidu ô kaxon tímidu, N kumesa ku forsa pa N sabia ma kila ki N kria. So pa ten un noson, Na primeru simana dja N fazeba ke? Más di 7 vídiu. Sa tene dja staba ta rodaba na nha kanal. So pa ta odja ma nton era N tinha vontadi dja N sabia ma N tinha ki fazeba. I kuadrus ba ta surji, mas tanbe é kuadrus ki a muitu tenpu antis di N tinha kanal N tinha ideia di fazeba. Tantu é intrivistas, tipu. pa traze pesoas konvidadu spesial pa fala sobri ses trabadju, da-s oportunidadi di di sa ta di sa ta expõe ses ses ideias, ses trabadju até. Ideia tanbe é anplia kada bes más y traze kontiúdu tanbe kada bes más interesanti y inova. Nton, akredita ma inda N ka txiga nen 10 pur sentu du ki N pode faze inda li na kanal, ok. Y N ten otu prujetus talves na otus kanal ki N pode ben dizenvolve y ya, eu meta kada bes ta ba ta kresce, ok. Heitor, bu sa ta faze bon kistons, kontinua ta faze-m pergunta, ya. Delvis fla, splika-nu sobri Covid 19 na Kabu Verdi. Epá, es asuntu na Kabu Verdi, na inísiu talvês pesoas sa ta odjaba un kuza komu un kuza ki ka ta txigaba Kabu Verdi, komu un kuza dos otus, mas nu sta vive nun mumentu ki dja txiga y y guvernu ten ajidu N pode fla-u mutu bon, talvês bu sta persebe, pamodi nu sta toma midida ki na otus paízis dimoradu ku toma. I midida komu sábadu li foi diklaradu stadu di imerjénsia na Kabu Verdi, mas antis dja tinha sidu diklaradu stadu di kalamidadi, tipu país staba na situason di kalamidadi, ki la di kel mumentu la sa ta tinha alguns tipu ta ser paralizadu. I gosi ku kel stadu di imerjénsia li tanbe privadus ta entra nisu, privadus tanbe tanbe ta fika ta ta para di ba pa trabadju, ta ba ta fika na kaza. I alguns setoris ta kontinua ne, alguns setoris ki é inportanti tantu di alimentason, di saúdi, nu sta fala ospitais ne i farmásias tudu kela ta kontinua, supermerkadus undi ki ten kumida tudu kes Kel sena la ta kontinua i pulisia tanbe pa poi ordi tudu kila ta kontisi ta kontinua en atividadi. I pesoas dja sa ta konsiensializa di fika na kaza i pamodi dja nu dja nu sa dja nu ten izenplu di u ki sta kontisi na otus paizis. Pamodi oji nu tene konfirmadu 6 kazu na Kabu Verdi i pode parse poku mas Kabu Verdi ten 500 mil algen. I undi ki kazus, pur izénplu, 1000 é txeu, ô undi ki, pur izénplu, 20 mil é txeu, bu sta ntende, na kes otus país, li pa nos 10, 100 kazus konfirmadu é txeu pa nunbru di populason ki nu ten, bu sta ntende? Pô na kes otus país é monti algen. Nton, ma midida é pa tudus, pa tudu pa rezerva pa fika na kaza. I pesoas sa ta kunpri na maioria des kazus, sa ntende? Nton, N ta kridita ma nu ta konsigi vense i supera isu. Ya, ya. Tanbe otu midida ki tomadu interesanti foi tipu aeroportus, kes frontera ki es fitxa, viajens ki foi proibidu, sa ntende, di internasionais, tantu gosi entri ilhas tanbe sa ta ten kanselamentu i sa ta ser barera pa pa ka kontise, kila son mididas ki ta tomadu, ya. José obrigadu pa pa dika. Olá Suzana nton fika dretu ya. Rapazinhu di braba fla diskulpa manu mas N tene duvida mas bu sabe ku ken bu sta fala. Bu sta lenbra di mi? Epá, rapazinhu di Brava, sen fotu, ku kel titu nomi li, N ka ta mutu sabe. Pur isu, N fla-u, fala ku mi na Instagram, bu da-m referénsia mi é bo, asi N ta sabe, ok? É sinplis. José fla, Olha, ainda tens muito talento em Cabo Verde que tens de ser apresentado em seu programa de entrevista. Como é possível? Kontatu kes ki é redis sosiais di komunikason. Nha nomi é Anilton Livia. Pesoas ta entra en kontatu ku mi através di la, ok? Nu pode marka un intrivista, un inkontru. Mi N ta sta na Tarrafal. Posibilidadi di es ben li, ô alvês N ta ajenda pa lokalidadis asin. Praia, si, nu pode faze, tá bom? I ideia di kel prugrama Konvidadu Spesial é realmenti kel-la, faze diskuberta di novus talentus i da vós pa pesoas ki alvês ka ta ten spasu pa exponhe ô pa ô lugar undi ki es ta ki es ta ki es ta mostra ses trabadju i ses kuza. Nton, N ta kridita ma kel-la ta sirbi pa isu. Ya rapazinho, Tony Martins ki é bu nomi kuma kantor né? Ta bon. Sima N fla-u da-m fala ku mi na privadu, ta bon? Nu ta organiza midjor, ok? Ta ser prazer pa mi ten es kontaktu i mante es relason, ya? Pode sta trankilu na fala ku mi, kila nu ta marka i midjor. Dexa-m fla-u ki nos nu é, ki nos nu é Prova ki Kontrola, kontrola Ya pessoal, então, ta ten mais perguntas ou não? É ti 10, N ta konta, kazu ten, N ta para, N ta responde, kazu não, nu ta dispidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya. Não havendo mais questões, nu ta fitxa es kuadru pesoal y obrigadu pa nhos tudu ki akunpanha y ki atxa interesanti traze isu, ok? Heitor dja faze más un kiston. Kal ki é mensajen ku ta dexa pa un joven ki kre kumesa ta trabadja na YouTube? Eh man, mensajen pa un joven ki kre kumesa na YouTube é pa e sabe si tene algun kontiúdu pa e da i se se sta dispunível na tipu se sta dispunível se tene tudu kondisons pode ser ku telemóvel pode ser ku kâmara bu sa ntende i kuzê ki el sta ta krê aprizenta kontiúdu ki el krê tene kanal é sobri kuzê bu sta ntende ki kuza ki kuzê ki el ten ki ta agraga ki valoris ki el ten ki ta agraga pa kel pa kel kanal i tanbe é pa fórmula di faze kanal kresce bu sta ntende konxe métudus pa kila i di faze di faze prujétu kresce pamodi ningen ka ta ten kanal na youtube pa faze pa ka ten públiku pa ka ten pesoas ta kunpanha pesoas ta kumenta pesoas ta kritika Bu sta ntende? Nton bu ten ki ten, bu ten ki ten faze kela, bu ten ki konkista isu. I konkistandu, pa konkista isu é ka fásil, é ka di noiti pur dia. Nton bu ten ki ten insisténsia. Na inísiu kumesa ninhun prujétu lógu ki bu krê. Bu sta ntende? Poi ka kuza di imidiatu, di N sta ta faze oji kel vídiu li ta da-m 1000 algen pa odja gósi li. Nau. É ku ténpu ta ta Kumesa konstrui públiku. Ku ténpu, pesoas sta ta ba sta ta xinti vontadi na odja bu prujétu, na volta pa bu kanal pa odja kuzê ki sta la. Nton, primeru bu ten ki sabe kuzê ki bu tene pa da i si bu tene kapasidadi di da kontinuason a kel prujétu la. Sa ntende? Nton, sô asin bu kumesa. Má kazu bu ka tene nada pa faze, bu ka ten bu ka ta konsigi motiva bo mê, sa ntende? Pa bu ten kontiúdu, di já bu ka ta konsigi kumesa ô nton bu ka ta konsigi avansa na bu prujétu. Ô nton si bu ta dipende di algen pa bu akridita na bu prujétu, skese. Bu sta ntende? Primeru bu ten ki akridita na bo. Ya. Ya, Yela, obrigadu. Wilson fla, Abo óras ku sta entrevista ku kada artista i otrus pesoa, modi ku ta xinti? Epá, óras ki N ta entrevista un pesoa, primeru di tudu, antis di bai entrevista del, mésmu ki ta parse ma N ka tene papel, normalmenti nhas entrevistas, nhos odja, sta más di são 60 entrevista ki N faze duranti tudu es anu, ninhun ka tinha suporti di un kábula ô un papel, bu sa ntende? Mas na nha kabésa, bu sa ntende, dja N konstrui alguns kuza, dja N pripara, dja N faze, dja N studa kel artista ô kel pesoa en kazu, dja N sabe kel, dja N sabe algun kuza di el, dja N invistiga-l, bu sa ntende? Dja N, asin pa N ka bai, pa N ka bai entra na un mundu ki N ka konxe. Mas tanbe é kuriozu tanbe alves é ka konxe nada bu poi na kuriozidadi di konxe i truki é pega na primeru kiston fazel primeru pergunta i dipos di si risposta pode ben surji otu pergunta ku pode faze nton la ta ta torna i nhas intrivista é mas ta volta mas nun diálogu. Sa ntende? El ta ben ta fala ku un amigu. Nton é isu, é un diálogu. I epá, pode ten alguns otu pesoas ki pô pode parse asi, fogu, ntrivista pô epá, ten pesoas ki é ka fásil di ntrivista, bu sa ntende? Ten pesoas ki é ka fásil bu dialoga ku el. I nton bu ten ki ser, bu ten ki ser super fleksível. Bu ta ntende? Na konxe pesoa i na sabe mo ku ta lida ku kel pesoa. Ya, txeu bes i ten asuntus ki pode sa ta kria algun inpasi pa kel pesoa ki ka bon fala. Nton, antis talves N ta pergunta, ten algun asuntu ki bu ta kre pa nu fala ô bu pode sta abertu pa fala? Kuzê ki bu ta kre pa nu fala? Bu ta ntende? Talves asi pa N sabe del un poku i sabe kuzê ki el kre pa, kuzê ki el kre transmiti tanbe. Ya Wilson, ta spera ma N tenta responde-u, ma N konsigi responde-u bu kiston. Ya pesoal, ka vendo más kistons ô no? Ô ten más? Poi pa N konta ti 10 otra vez. 1, 2, 3, 4, 5. Wilson pergunta, artista ki ta pidi-u entrevista ô bo ki ta konvida-s pa entrevista? Epá, na inísiu, na inísiu mi ki ta fazeba konvitis, sa ntende? Mas oji ten várius artista, ten várius pesoas ki ta ta fla-m, tipo, ta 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 fla-m si es pode partisipa na nha prugrama, sa ntende? Nton, tudu kel-la, gósi tantu mi N ta faze konviti kuantu tanbe pesoas ta ta interesa na na partisipa na nha prujétu, até ô é isu. Nton. Gósi, gósi sta más pesoas ta ta pidi-m du ki mi N sta ta pidi pesoas pa partisipa. Sa ntende? Sta más pesoas ta interesa na partisipa na nha prugrama du ki mi N ta ba faze konviti pa pesoas partisipa. Pamodi, pamodi dja é un prujétu ki dja sta konxedu, el sta ta krexe i nton ku isu tanbe ta ten txeu vizibilidadi. I é bon, i kel-la é inportanti tantu pa mi kuantu pa pesoas ki ta ser intrivistadu. Sa ntende? Pamodi é un montra ki es ta odja di di dispõe ses produtu, ta dispõe ses stória, ses trabadju, tudu kel-la. I N ta xinti filis ku isu. Ya. Ok, Heitor fla. Obrigadu mural man na bus trabadju. Deus ta kunpanha-u na bu kaminhada. N ten N ta kunpanha-bu i bué ténpu. N ta kurti bus puemas. Forsa senpri. Obrigadu Heitor. Obrigadu pa partisipason ki bu tivi li tanbe. Foi foi muitu bon, foi muitu agradável, sa ntende. N gosta bastanti di bu partisipason. I é isu ki N ta krê di nhos, sa ntende. Nu staba li, nu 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 média sta uns 300 algen pasa pa li, sa ntende? I otus ta bai ta ben, ma nhos ki manti, sa ntende? Kel-la é inportanti. I mi N ka mutu di númerus, N ka N ta N ka ta inporta txeu ku númerus. Nu pode sta li óras, mésmu ki tipu 10 algen, i kel-la ta da-m prazer, ok? I kel-la é inportanti pa mi, pamodi. É más fixi bu sabe ma kes algen ki sta li sta ku bo di ki ten monti pesoas ki alvês sta pamodi otus pesoas sta ô pamodi istu más akilu. Bu sta ntende? I ka debe ser asi. Sobritudu un ideia ki N ta da pa pesoa ki kre ser youtuber na kualker prujétu é kel-la, primeru akridita na se trabadju. I atras di ki i tras di bo ta ben ta kóre susésu ta kóre tras di bo ntende faze ku ki prujétu ser koezu ser bon ser dretu ki kes otus ta ben oji N fala txeu N faze dos dirétu li N faze un dirétu na Instagram je suis fatigué la Fo ki N ten ki ba tuma banhu, N ten ki ba diskansa, you know. N ka sabe gosi ki nhos kre pa nu ba kasa. Ken vai, ken, si algen interesadu na faze otus kistons, nhos sta livri, ok. Ya pessoal, si ya sta nton nu ta dispidi. Pamodi kel bu tinha ki faze pa download kel sena. Ok. Rui Castro fla, Anilton, mi N faze rap y R&B. N tene un prujetu pa N lansa. Mo ki N ta faze pa N kontatou pa un intrivista? Ya Castro, tudu bon? Bu pode kontatan na Facebook o na Instagram, na Instagram más sertu. Ok. Oi da fala la. Di kualker forma, konsigi manda mensajen privadu ô nen si di li un simana N ta respondeu. Ma N ta respondeu na mumentu ki N sta ok, ya ki N sta. Pamodi abes ten mensajen ki ta entra mas N pode dimora 3 dia pa N responde pamodi abes é pa N ka N pode ka sta na mumentu ki N ta da atenson a kel sena, N ta dexa la N ta fla ok. Memu ki N odja N ta N ta xinta N ta fla kual é tudu fixi ya ya ya. N ka gosta di konpromiti pa un kuza si ki N ka ta sta sertu. N ka N ka gosta di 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 konpromiti ku pesoa i da palavra pa N ka kunpri. Nton, so N ta da palavra, so N ta faze un sena ki N sabe ma N ta pode, 100 pur sentu. Sa ntende? Ami é si. I N ka gosta pesoas ta fadja ku mi, pur isu N ka gosta di fadja ku algen. Wilson fla, Anilton, obrigadu pa bus trabadju, kontinua senpri ta traze notisias pa mundu jeral. Obrigadu yo, obrigadu Wilson. Bo tanbe bu foi di kes ki senpri sta li ku nos nes live. É txeu inportanti pa mi sabe ma nhos sta di kel ladu ta konpanha i ta suporta. Ya. Kanal sta faze, dja faze un anu, dja nu sta na 30 mil inskritus. Oh no, inda nen nu ka txiga undi ki nu kre txiga. N ten monti kuza, monti ideia na kabesa. É un anu, ma brr N pode larga-l, N pode dexa-l pa la, N ba faze otu prujetu. É isu, pamodi sei la, ami é stranhu otu ora. La undi ku pode fla, ya gaju la sta da sertu, mas akilu. É la ki N ta kre faze otu kusa, you know. Ami é si yo, ami é stranhu. Pur isu, tipu, nhos ta kobra-m txeu tiatru pa kuandu, pa kuandu. É tipu kuandu mi N pega kel prujetu di youtube li, kes atividadi di tiatru, N ka mutu faze, pabia un kuza ki ka ta dipende so di mi. Nu tene oji, oji nu tene tudu, nu tene tudu ekipamentu pa nu faze tiatru, sa ntende? Nu tene tudu kuza pa nu faze tiatru, ma alves, e pa, ta falta-nu más algun kuza, ta falta-nu más algun kuza, energias. É pa fase. Poi meta é pior kusa ki alves ten. Ô nton dexa pa dipôs, manhan nu ta fase. Pior kusa ki ten na mundu é kel-la, pior, manhan, manhan nu ta fase, dexa dipôs. Dipôs nu ta txeka. Kel-la ó, ka brabu, ei ka nhu dexa nada pa manhan. Nada. Kel óra mos pergunta-m sobri puema Saudadi. Fika-m stranhu pamodi N ka sa ta lenbra di kel puema li. Dexa-m odja li. Ah pesoal, un dia N kre ben faze rekord di live li na youtube, tipu ke maior tenpu pusivel pa N fika na live sen sai, bu sa ntende? Pa N fika, pa tipu pa pa N pa N fika li ta fala u másimu pusivel, nen si ba 3 ora, 4 ora, ma pa N sta li, you know. Kel óra gaju pergunta-m sobri poema Sodadi. Gósi N sta lenbra ma N ten un poema Sodadi. Uh, Rui Castro fla. Ah, para, ten un otu pergunta. E, Un kuza ki N atxa, Emanuel fla, un kuza ki N atxa ma devia tinha na Kabu Verdi é númeru di porta di kaza y númeru di rua y kaxa postal di Praia y si nomi di rua y un kaixa na kaza pa resebe karta. É verdadi, kes sirvisu la sa falta. É nisisáriu faze kel-la kadastru di ruas pa ki ta txomadu. É ta ser interesanti mésmu. Bu ten razon. Rui fla, Ta persebe. Parabens pa prugrama ki bu kanal sa ten. Prugrésu ki bu kanal sa ten. Deus ku nos y nu mante na kaza. Oh no Rui, obrigadu pa partisipason y pa es apelu ki bu dexa li na final. Wilson fla, Manu, abo ta parse ma ta leba vida txeu kansativu, sen dias di diskansu. Modi ki ta konsigi sobrivive ku isu? Manu, yo, ami é stranhu, ma eu I aben tipo parse N ta kansa pabia N ta trabadja txeu ku menti, ideias, ami N ta pensa ideias aves ta brr ta da-m un ideia, ta ntende? Nton kel-la é kansativu sin, ya. N tene muitus projetus. Ma N kre obi gosi un tema ki N skreveba, sodadi, até N fasi audio. Algen sta ta falan del, gosi ki N lembra ma N tene algun sobre el. Não, ele diz que eu sinto saudade, o que sentes? Os nossos corações estão conectados. Ainda lembro do nosso primeiro beijo. Eu sei o que queres. Eu também quero. Estar contigo para sempre. Contigo aprendi a definir o amor. Saborear as melhores coisas. Sentir a melhor sensação. Tu nasceste para mim. Em cada pormenor, cada detalhe. Tu me completas. Eu sei. O ideal não existe, mas constrói-se. Tu és a parte em mim que não quero perder. Pensa no mundo sem o sol. Agora deixa de pensar. Pensa em mim. Aqui, sem você. Kel é un poema ki N skrebe sta na YouTube. Saudadi. Sô besteza. Ténpu indeterminadu. Oji nu ten ténpu di sai pamodi nu tene grasa di toma banhu. Ya, N ta agradese nhos tudu ki kunpanha-nu. Deus ta fika ku nhos, Deus ta abensua-nu, Deus ta da-nu lus, Deus ta da-nu amor, Deus ta karinha-nu, sa ntende? Ta fortifika-nu di kuzas benditas. Pamodi? Pamodi, pamodi ben ta faze ben i mundu sta prisiza di ben. Yeah, one love. Ka ten un luz li, kel luz la ta gasta txeu. Últimu komentáriu ki sabi foi di Elder, fla fã di Rapazinho Tentadu. Kei kei kei. Rapazinho Tentadu dja ten 10 anu kel personajen li. 10, 9 anu pode fla. Ya, inda pesoas ta fala del. É un personajen ki fika markadu txeu. É un personajen ki N gosta tanbe. Pessoal txau, nha oi ma palavra dja kaba, oji nu fala bastanti. Se não for é ka oji, otu dia nu ta faze kel live ki foi nhos, ok? Obrigadu pa nhos akunpanha-nu. Txau, one love.